Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Nrog peb noj dab tsi? Noj npeev hnub yug los? Kuv tsis paub thiab as, kuv twb paub lus Hmoob tsis tshua txhij es. Lam hais kwv txhiaj paub lus Hmoob tsis txhij li ho tes cov no lus Hmoob hu dab tsi ne ne? Nyob zoo os. Noj khoom npeev hnub yug rau niam no, kuv tus niam hluas nkauj ntxawm, niam tais Xyooj peb tug me ntxhais na. Nws niam thiab nws txiv mus ua zog nram npab neeg npab zaj tag lawm os, cov me hluas nraug tiv tod. Peb cov me nyuam ntxhais no niam thiab txiv nrog nej nyob nram ko tag lawm es lawv noj hnub yug lawv los ua lawv li no na. Tias niam thiab txiv tuaj nyob nram nej ko lawm ho Yaj Kuav es, tus ntxhais hlob tus no, tus pem no tus ntxhais nkauj ntxawm. Ces lawv yaum lawv ib co phooj ywg lawv noj lawv hnub yug xwb na, noj tau ib co zoo nkaus nyuam ntsuag. Tias es niam thiab txiv tuaj nyob rawv nram ko, cov nyuam no tuaj nrog peb nyob ne, nyob kawm ntawv puag thaum lawv ib mov zauv tav no, tiav hluas nkauj rog no nyob no. Tus hnav lub tsho, txhob thais kev mas ne, hnav tsho xiav xiav yog tus ntxhais nrab, peb tus me nyuam ntxhais no yeej nrog peb nyob no. Niam thiab txiv nyob nram nej ko, tuaj khwv nyiaj nram ko ua neej nram ko tsis los li na. Koj saib cov ntawd noj ib co ntsuag no ze teeb zoo ntawd. Ib yam nyob tim tsev deb deb tsev kawm tsis muaj neeg xa na, thaum tseem me na es tuaj nyob peb no thiaj kawm ze no ces lawv tuaj nyob no ne. Lub tsev no kuv niam kuv txiv lub os. Tus hnav tsho liab tim no Nkauj Ntxhoo tus me tub na. Tsuag tsuag hnub yug. Neb ob tug loj twb tsis paub nrog lawv cov me ua. Saib cov no tsis muaj neeg ua lawv niam li, lawv ua lawv tau. Yus ruam tshaj yus cas twb tsis paub hais lus. Nej puas pom lawv lub khoom npeev muaj npauj npaim cuag ntawd na? Ub, cais kuv. Tej tus no zoo ua nyab lawm, Yaj Kuam lawv muaj tub mas yuav hmo ib koj twb hais li rau kuv na. Tus hlob tus tom no, tus hlob tus hnav khaub ncaws dawb na zoo ua nyab lawm. Koj yuav tuaj tos mas tuaj, tsis tuaj mas muab rau Hmoob Nyab Laj yuav lawm. Ob tug me pem no kuj zoo zoo nkauj thiab tab yog tseem me xwb os. Tuaj tsuag tsuag na. Nkauj Ntxhoo mus ua zog lawm, Nkauj Ntxhoo tus me tub los tsev nej puas pom? Tus hnav tsho liab na, los nram Hà Nội koj los nyuam qhuav los nag hmo. Tuaj kawm hauj lwm nram koj. Nws kawm nkeeg kho tsheb loj sub no a. Lab zab tsis yog kho ho kawm lab zab tsheb loj los cas no, tsis paub lawv cov kev cai. Ntawd kawg ob peb hnub ces tuaj nrog nej ua zog xwb los kuj tau tab mas yog mus kawm kua los cas kuv ho yuav ib nyuag paub lawm. Ub yog lawv noj qab heev es kuv xov tooj thaij puag pem teb nej pom peb tus xwm kaj heev nkaj. Xav pom kuv noj ib qho los. Li ntawd mas txhob tawm kiag kuv mam noj, kuv tos tub hlais tau rau. Nyob puag tim Thaib diam twb yog muaj lub niag xov tooj no peb thiaj sib ntsib tsis nyob tos. Kuv twb nkees kawg tag thiab, kuv xav xav los nrog nej hais lus thiab. Kuv xav los mloog tus phooj ywg es puas tas wb hais nws txoj dab neeg na, nws tseem tsis kam hais dab neeg thiab ces peb noj khaum npeev xwb tiag cov no. Txhob rawm pw os, txhob rawm pw, kuv noj tsuas khaum npeev kuv los tom tsev peb tseem sib cav os. Ua li ntawd kuv mam los hais nej mloog os. Ub, khaum npeev qab tshaj plaws tab yus Hmoob laus no es yus noj ntau los tsis thov zoo nyob, ntshai saib nej noj xwb los. Tias koj paub tias kuv twb yog pluag dhau tsis tau khaum npeev noj na, tseem tau thiab ntshe tseem ho tes ua me quav luaj no, lawv yuav hu ab nplaim no los tias lawv yuav hu taub li no. Li ntawd mas tseem xav li ko thiab tseem nqhis tab mas qis taub dhau tsis tshua phim xwb. Ua tsaug rau qhov neb txhia tseem nyiam cov niag zais plab kuv thiab, kuv thiaj li tsis laj laj yoo mov, paub tias ob peb hnub no kuv yoo kiag xwb tab tseem sib zais plab qees ni. Tsis yug koj tab lam yug ib lub npeev mis no. Kuv txiv muab khoom plig rau lawv hnub yug na. Nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws, nej nug nug tias cas nej niam nej txiv tsis xya nej coob ntsis no, xya peb peb leeg xwb ces niam hluas nkauj ntxawm xya tau peb tug no, leej twg yuav mas yuav. Kuv muaj ib tug xwb, muaj ib tug ces mus caum poj niam pem neej tsa ces poj niam ho pais Suav thiab ces ib zaug no tshuav nws thiab nws plaub tug me nyuam nyob puag pem Meej Tsag xwb ho. Peb viv ncaus xwb ces wb los ho tseem tau ob tug txiv ua nom, wb rov qab los nyob no ces tsis muaj li a, ces wb yeej los nrog niam txiv nkawd nyob xwb. Nws tsis yuav li as, nws twb tsis yuav, nws nyob nws, peb cov lawv ib txhia cem cem ho ib txhia cov tias cas nej yuav rov ua hluas nkauj hluas nraug tag tsis yuav poj niam tsis yuav txiv na no, ua dab laug los tsis yuav ho wb los tsis muaj neeg yuav li thiab as. Noj mas niam, txiv neb tsis noj no. Neb twb noj noj lawm los? Ib lub na, na ib lub koj lub ib lub Vaj lub los? Es tshuav koj tsis tau los me es, koj tsis tau muaj hnub yug los? Koj li tseem thav tav puas yog, ho nkawd mas thiaj yog lub hli no puas yog? Es koj npaum xa nyiaj los nej ua los? Li ntawd ces tau mas. Ces li ntawd na, peb sib ntsib li ntawd kuv mus noj na, es nej yuav saib kuv noj ces saib os, es thiaj pom kuv noj.